Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква Лело хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Къвбина акыт апны абашта айсра ду аветеран, Белоруссия гӏархвитрала айбащраква йрылаз Дагвжвей Хмара ймемориал гъвы гӏахъыртӏытӏ. Йцӏыхъвахауа йымгӏва днардастӏ ауагӏа рхъмаштылра анцӏрала йгӏалахуш, СВО йалата хъацӏара гӏазырбауата йайсуаз, йаладзыз Хӏачвыкъва Хӏачвыкъвей Амиран. Хӏспортсменква Хъагӏват Мурат йгьи Тӏыкӏва Михаил грепплингла адуней чемпионат ахьапщ медальква гӏатыргатӏ. Къвбина акыт апны абашта айсра ду аветеран, Белоруссия гӏархвитрала айбащраква йрылаз, ари акыт апхьарта зыхьыз нкъвнагауа Дагвжвей Хмара ймемориал гъвы гӏахъыртӏытӏ. Ауи йалан асенатор Къазанокъва Кърым дзахӏбаз анхара гвыпгьи. Ари айсра акъраль йгьи ареспублика гимнквала йалагатӏ. Апсадгьыл ахъазла зхъаква щтазцӏаз асолдатква рхъмаштылра йазынархаз йдауышву дакъикъа акӏвдыршатӏ. Айззара йалан ажвлара ауысынкъвгагӏвчва, Дагвжвей Хмара йъахӏыльчва, арыпхьагӏвчва, апхьагӏвчва. Акыт ахӏбачва ргӏагвалашвахраква акыт атурых йахьадыргӏвазатӏ йгӏайззаз зымгӏвагьи. Къарща-Черкес йауата Белоруссия агӏархвитхра йалаз рпхьадзара 1448-гӏв йнадзун. Ауат дрыуазаджвын Белоруссия ахъазла зхъа щтазцӏаз Къвбина кыт йауаз Дагвжвей Хмара Асльангьари йпа. На мой взгляд, самый яркий подвиг — это его последний подвиг, когда, не желая сдаваться врагу, он взорвал себя и своих врагов гранатой. Это подвиг, который демонстрирует мужество, героизм и патриотизм Хмары к своему Отечеству. Уахьчӏвала Дагвжвей Хмара йыхьыз акыт урамгьи акыт апхьартагьи йынкъвыргитӏ. Хмара асквш 1920 агӏан дйытӏ. Асквш 1939 агӏан Совет рыкъврлыкъвхара дазшӏырттӏ, уадыргӏвана айсра гӏалагатӏ. Дагвжвей Хмара хъацӏара гӏайырбауата дайсуан. Ауи йкъвлейра ахӏатырла техникӏи айсыги афронт йызгуз гӏвпаровозкӏ гӏвжвахатӏ. Ауи йхъацӏара хабар дута йгун, аотряд апны швабыж хвду йыквырцӏун. Айсыгӏвчва зымгӏвагьи швапхата дырзалуан. Дагвжвей Хмара асквш 1944 агӏан дщхатӏ. Ауи сквш 24 акӏвын дызтаз. Мемориальная доска — это напоминание нынешнему поколению о человеке, который является примером для каждого из нас. Дорогие родственники Хмары Аслангиреевича, уверен, что педагоги и учащиеся, приходя в школу и глядя на мемориальную доску, будут вспоминать об ответственности перед своей семьей, родиной и самим собой, будут служить примером истинного патриотизма. Желаю всем мирного неба над головой, крепкого здоровья, процветания нашей страны и малой родине. Во время войны Хмара Аслангиреевич показал себя настоящим воином. Взрывал, пускал под откос поезда гитлеровской Германии. Наша школа носит его имя. И в дальнейшем мы будем с честью нести его имя. Имя Хмары Аслангиреевича Дагужиева. Россия Федерация асенатор Къазанокъва Кърым Къвбина апхьарта аунашвачпагӏвгьи арыпхьагӏвчвагьи асабиква рпатриот бжьара ахъазла арчвхъвагаква рквнайыргатӏ. Амемориал гъвы ангӏахъыртӏа амщтахь ачвахъаба Гасин ахӏвра пшдзаква азыщтарцӏатӏ. Уацӏыхъван апхьарта музей апны Белоруссия афыр Дагвжвей Хмара йгӏайыквчважвауа агӏвыраква, акартква йырпшытӏ. Уахьчӏва сара швабыжта сгвалпӏлауа ауаса йакӏвшатӏ йахьчӏва. Ари ауыс йауаухӏварыквын Дагвжвей Хмара Аслангьари йпа йуыс гӏахъызтӏыз сан Балазина Бильаль йпхӏа лакӏвпӏ. Сара схвыцижьтарагьи ауи йуыс салан. Тӏакӏв сангӏатшытх асхъан ащтанкъвцагӏвчва къапщква хӏва ауи апш гвып гӏанлыршан сан. Ауаса лылапш хӏацӏата, лажва хӏацӏата ауи ауыс анларыла сальам швъаква гӏахӏгӏвуа, джьауапква хӏыртхуа ауаса хӏгӏамгӏвайстӏ. Ауи акӏвымзара Дагвжвай Хмара дъацӏазгьи йуысквагьи заджвы-заджвы йгьйымдыруазтӏ. Йшгӏацӏцӏхызла, абашта айсра ду дафырта, швабыж хъацӏара йылата, абаза уагӏахъа рхъа йыладухушта ауаса даъата, абелорусква ауи апш хвы йзырбауата, ауи апш гӏвычӏвгӏвыс дута дгӏацӏцӏтӏ. Ауи хӏара хӏанца асхъан, ауи апны гвыпта хӏанца, сан дхӏхъадата ауаса хӏцатӏ, йахща Фатӏимат дхӏыцта хӏанца асхъан, анышвынтара хӏантал, хӏара йыгӏбатӏ Есин апны Хмара хӏва заджвыкӏ хӏашанымыз, ауыгьи йыхьызта йгьрымдыруазтӏ, хьыз чӏыдата акӏвпӏ дзырщун. Ауи апны йгӏахӏархӏвтӏ ауи партизанта хъацӏара ду йылата ауи апшта дшайсыз, ауагӏа ргвы гӏащтӏихуа, йара йгвы йымрыдзуа, хвы шизырбуз, ауи йыцайскваз ауагӏагьи гӏадгылын йгӏахӏархӏвтӏ. Ауи апны дДагвжвейтагьи, Къвбина дауатагьи, Асльангьари дипатагьи хъагьи заджвгьи закӏгьи гьйымдыруазтӏ. Ауи ахъазла, ауи ахьызла, хьыз чӏыдата йыззырбуз йара йыхьызла йымдзра ахъазла ауи апшта йаныта хвы зырбауа пшдзата йалыргата ауаса хӏанйатӏ йанышвынтара. Уахьчӏва абар Къвбина апхьарта апны араъа са сапхьатӏ, сынхатӏ, сан сабачва нхатӏ, араъа йанакӏвызлакӏгьи уадгьыл бзи шубуш, Къвбина бзи шубуш йазырбжьун, патриот нхара йанакӏвызлакӏгьи йакӏвдыршун. Ари Хмара йакӏвымкӏвагьи сара сан датшагьи Пӏаз Султан хӏва даъан, ауи апшта абашта айсра фырта дайсыта, ауыгьи йгьрымдыруазтӏ дъацӏаз, Ивано-Франковск дыцӏата абаруаса швъакваламцара, анларыла швъаква лщиуамца дгӏалаухтӏ. Ауатквала сара уахьчӏва йгьсзыхӏвушым сгвы йгӏатнацауа зымгӏва. Саргьи йара ауи салата сгӏабзазитӏ йара ауаса ахъмаштылра хӏсабиква йрылахӏкӏра атахъыпӏ. Ахъмаштылра аным, агвынкӏылра аным агвы мцырахитӏ, апсы мцырахитӏ. Къвбина акыт асабиква швабыж йаладупӏ Дагвжвай Хмара дъапхьуз апхьарта дырра ъагӏацӏыргауа, ауи йхъмаштылрагьи анцӏрала хвы аквызлуштӏ. Хвына Фатима, Къвращан Кьанджа Альбина, Басанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Хӏчкӏвынчва рыуа щардагӏвы Украина йакӏвшауа йазалху операция йалата Россия гӏальаматраква аконституция гӏархчауата йайситӏ. Ауат рхъацӏари рфыри гӏарбагата ртшхъвара щарда гӏатыргитӏ. Абашта айсра ду агӏан хӏабадучва совет уагӏа афашизм йапшӏагылта йшаладрыхъвашаз, амамыр шгӏархчаз, уахьчӏва СВО йпшцӏу ачкӏвынчва къару гӏарыланацӏауа, ацӏабырг ауыс шхъахьху шгӏаргвынгӏвуа йайситӏ. Щардагӏвгьи рхъаква, рынцӏраква йырмайгьдзауата, рпахь йгылу ахачӏвква фырра гӏадырбауата йдырхъйитӏ. Псыжв кыт йауаз, йазалху операция йалата йайсуаз, ауи айсра йаладзыз ачкӏвынчӏва Хӏачвыкъва Хӏашвыкъвей Амиран йцӏыхъвахауа амгӏва днардасуата джьабара митинг акӏвдыршатӏ. Ашӏара, агвы аблыра, ацӏабырг азгылра. Дзачӏв сабийызлакӏгьи рапш апхьарта рыпхьагӏвчва йгӏарыларцӏауа адырраква зымаджьащахъвата йзылазхӏвуз, ахӏбачва рбжьагажваква рпны ацри псадгьыл, ууагӏа бзи йбара шатахъу, йхчара шатахъу згӏалуз, ауи зща йалата, агвала пшдзаква змата, ауат йырзычӏвырхъауа йгӏадзынгылыз Псыжв кыт йауаз ачкӏвын Хӏачвыкъва Хӏашвыкъвей Амиран йайшысыз йбзазара къвайашӏыйарта гьамачӏмызтӏ. Ахӏбачва йгӏарызбжьашвалауа абагвнымгӏвыраквагьи йылайхӏварныс дахадзахьан. Дгӏадзынгылтӏ ауи йыквлагӏвчва рапшта абзираква йшӏадзу йгвычкӏвын йтата, ауат дырзычӏвырхъауа. Щтара дтархсатӏ. Ауи амщтахь мечкӏ йангӏайылахӏа Москва дырганауа асквшква Вешабгу йгӏанхакваз уже ауаъа апны дыргъзатӏ щта. Ауаъа дапхьан, дгӏацапахын, Ауи хӏачӏвыгъвара кӏара дырхъзахтӏ щта ачкӏвын, Амиран йыхьыз ачкӏвын, чкӏвын дхъарзынан, йгвы йтазгьи хъагьи мурад гьйыман щта хӏапхъала, щта закӏы йгвы тата закӏы йчпаныс, закӏы гӏанйыршаныс гьйыман. Но ари агвауара гӏаншан щта ари Донбасс щта, уже щарда ауаъа ашӏыйаква йыргитӏ ауаъа, йаргьи ауаъа дцан, и вот йбзазара щта ауыла йалгатӏ. Апсадгьыл ахчарагьи, йшгӏацӏцӏызла, Амиран йбзазара йауыс хъадахатӏ. Йынцӏра ауи ауыс йазынайырхатӏ. Амиран Украина йакӏвшауа йазалху операция далата ацӏабырг дазгылтӏ. Хӏкъраль агӏальаматраква гӏайхчауата, йбылуа йгвы, адуней арыцхӏагӏараква зымгӏва ашӏанарысра атахъыта, контрактла айсра дпшцӏалтӏ. Хӏабадучва абашта айсра ду агӏан анамыца фашистква йырпшӏагылта хӏкъраль амамыр бзазара шгӏархчаз апшта ацӏабырг гӏатгара йынцӏра азыщтайцӏатӏ. Йысквш 23 дазынамдзауата далацтӏ. Саби хъагӏата, саби пшдзата, саби акъыль йымата дгӏадзынгылтӏ. Къвырльыкъв пихан дгӏадгылхтӏ. Но абари йгӏаншаз аспецоперация зырхӏвауа ауыс йанйагӏа ртгӏачвагьи йымайхӏва йымдыруа контракт заключить йчпан къвырльыкъвхара дцатӏ. Скъраль йсхчуштӏ йхӏван. Ну йшцаз жвбитӏ, дырщгвыщан далацтӏ. Аллахӏ ауагӏа йара уахьчӏва хӏцхърагӏауа дхӏыцназ Аллахӏ дырзыразхатӏ. Аллахӏ хӏапхъала ауи апш уыс йгӏамбауа хайырла, бзира щарда зынадзасуаш амцала йхӏыруачӏв. Йахьчӏвала зымгӏвагьи йыжвдыритӏ хӏычкӏвынчваква Россия азцӏабырг йазгылата СВО йшпшцӏу. Хӏа хӏычкӏвынгьи Амиран йысквшквала дшӏазтӏхӏва ари амаз 21, 23 дырталуашын, сымцакӏва йхӏван, йара-йара дахӏван дцан дпшцӏалтӏ. Пщымызкӏ акӏвпӏ йцӏуа дцищтара, йхабарквагьи бзита йгӏагун. Ауаса абар дхӏызгӏаргхтӏ, дсабийын уалагата, дгвапата, дхӏальальта, йыгӏвзачваква бзи дырбауа, ахьапкъ дгӏазлыцӏыз рхъа йыладухауата, йдахӏвраква бзита дгӏадзынгылуан. Абазаква йанакӏвызлакӏгьи хӏыхьыз бзита йгун, айсрата йакӏвшазлакӏгьи, абашта айсра акӏвызтынгьи, датшазтынгьи рхъацӏара дута тшгӏадырбун. Ужвы йгӏадзынгылуа абанпара шӏаквагьи ауи ахӏбачва йызлагӏаджвыквырцӏазла йнадырдзахитӏ. Хӏачвыкъваргӏа йахьчӏва хӏхъа йыладупӏ хӏсаби, ауи апш хъацӏара гӏайылцӏта, ага дчкӏвынызтынгьи сцата скъраль гӏасхчуштӏ хӏва дгӏацаз, йхӏтахъында абга дызгӏвада дгӏайхырныс, ауаса ачӏвы йчпуш, ауи акӏвпӏ йшцаз. Амиран йцӏыхъвахауа йымгӏва днардасырныс йгӏадгылтӏ Абаза район аунашвачпагӏвчва, Абаза, Хӏабаз районква айсра комиссар, Хӏабаз район аполиция аветеранква рсовет аунашвачпагӏв, Абаза район акъады, Псыжв кыт ахъада, аъахӏыльчва, акыт абзазагӏвчва. Агӏачважвараква рпны Хӏачвыкъва Амирангьи ауи йапшта СВО йайсуа ачкӏвынчва хъацӏара ду гӏадырбауата хӏкъраль агӏальаматраква йшрызгылу, фырра гӏадырбауа йшайсуа, ауаъа йаладзыз ачкӏвынчва ауагӏа рхъмашлара анцӏрала йшгӏалахуш гӏалыркӏгӏатӏ. Йхъа йхчауата, акъраль йхчауата йара йхъа йгӏалихын дцатӏ. Ауагӏа тынчта йшбзазуш, айсракӏ шгӏамбуш, ауи хӏатырла ачкӏвынчваква айситӏ. Йалахӏ, ари апш заджвгьи уымырбам. Хӏхъа йыладухауата даъапӏта, йалахӏ, ари апш гымхарагьи заджвгьи уымырбауата зымгӏвагьи абга йызгӏвадата йгӏагх. Айсракӏгьи заджвгьи хӏуымырбам. Йалахӏ, йашӏарысх айсрата йаъу зымгӏва. Хӏа джьамгӏатла хӏизыразпӏ, Аллахӏ дизыразхатӏ. Джьамгӏатла швнашхыйагӏа, швбаргвыра йахьчӏва йшвыцагӏвхӏшитӏ зымгӏва йъахӏыльчва, йаргванчва. Йахьчӏва ари хӏычкӏвын, ари хӏаща спсадгьыл схчуштӏ, сцри-уагӏахъа схчуштӏ, скъраль схчуштӏ хӏва йахьчӏва зхъа щтӏазцӏаз, дъацуш, дызлалуаш Аллахӏ дгӏахънымхӏвуата, арыла дгӏампшуата, йгвы, йпсы шазычпаз апшта, йхъа шщтӏайцӏаз апшта дъацуш Аллахӏ диртынчрагӏатӏ. Хӏуагӏахъа, йахьчӏва хӏабаза уагӏахъа бзира, пшдзара, акъыль аквшвара йхӏымата, ари апшква хӏмачӏта, агвыргъьараква хӏщардата хӏыквыз щардара адуней. Мгӏва бзи, уъацауа Аллахӏ уйыртынчрагӏатӏ. Амирана я знал с 17 лет. Он состоял у нас на учёте, отправлял его в армию, отправлял его на военную службу по контракту. Он добровольно пришёл, в добровольном порядке ушёл служить, защищать интересы нашей страны. Даже этот поступок уже является мужеством. Он проявил мужество и во время проведения военной операции. Защищая своих сослуживцев, он отдал свою жизнь ради них, ради нашей страны. Мы будем помнить всегда, память будет вечная. Я думаю, что и для увековечения памяти откроем мемориальную доску. Его мы не вернём, конечно, но он погиб, но память будет с нами всегда жить. Честь и память нашим героям. Мы все соболезнуем, будем помнить и по возможности увековечим их память. Честь и слава героям! Хӏачвыкъва Амиран йгвы аблыра азшӏытрала, ацӏабырг аздзышрала хъайгьдзара йымамкӏва ащхъа хъацӏа йшиквнагауа апшта акъраль агӏальаматраква дрызгылтӏ, йхъа азыщтайцӏатӏ. Ауи акъральыгӏвагьи ауагӏагьи йаквнагухвы аквырцӏахуата йыхьыз ахъмашлра йгӏаларыжьра атахъыпӏ. Ужвыгьи Украина йакӏвшауа йазалху операция йалата Россия азыгӏальаматраква гӏазхчауата, хъацӏара гӏазырбауата йайсуа хӏачкӏвынкӏ йхабар нашвыдгӏагалитӏ. Абаза район Псыжв кыт Хӏачвыкъва Беслан Суворов ймедаль гӏайквнадыргатӏ. Ари ачкӏвын акъральыгӏвашва гӏварада рахчарала йазалху ахъачвква рырхъйара апны хъацӏарата йгӏайырбауа ахъазла Россия Президент йунашвала ари артшхъвага гӏайквнадыргатӏ. Хӏачвыкъва Беслангьи СВО йалата хӏкъральыгӏва агӏальаматраква йрызгылу хӏычкӏвынчва зымгӏвагьи хӏырладухитӏ, йнархъата рхъвдаквцӏараква дырхъйата, йабгайыз гӏвадата рунагӏваква йгӏахъынхӏвыхырныс рзыхӏтахъпӏ. Дукӏ мцӏуата Россия аэкономистква ръачӏвагӏа гвыргъьахъв дырлъапӏатӏ. Къарча-Черкес аправительства тдзы апны ари ачӏвагӏала сквщарда йынхауа дахӏвра зму анхагӏвчва йрайхӏвахӏвтӏ, артшхъвагаква рквнадыргатӏ. Арат ачӏвагӏагӏвчва ргвыргъьахъв шӏапӏ, агӏсквша акӏвпӏ йъадзадырлъапӏауа. Ауаса Россия аэкономика атурых байапӏ, сквшышвпхьадзара гӏацӏанакӏитӏ. Ауи азаман аурала ари ачӏвагӏала анхагӏвчва рхъвыхра баргвыра щарда йгӏарылстӏ, хӏуахьчӏва замангьи йгьылкӏгӏарам. Уахьчӏвала аэкономистква ръачӏвагӏадырра щарда алшитӏ. Аэкономистква рынхара магӏын ду шаму гӏанарцӏабыргуата, ансисквша йагъьу анхагӏвчва артшхъвараквала йгӏалыркӏгӏитӏ, сынчӏвагьи йгьылкӏгӏарам. Ари ачӏвагӏа йаланхауа швкӏгӏвы ачӏахӏра хьызквали артшхъвагаквали йгӏалыркӏгӏатӏ. Ауат дыруазаджвыпӏ Абаза район экономика тшауацӏнарыхрала ахъвшара аунашвачпагӏв Кӏьыщмахва Ирмагьи. Трудимся на благо нашего района, чтобы наш район процветал. Сара ужвы Министерство экономического развития Къарча-Черкес Республика сынхитӏ. Сынхара съагӏалагаз администрация Абазинского муниципального района акӏвпӏ. Арайон ангӏандыршаз асквш салаган, ауаъа сынхун, отдел экономического развития сынхун. Сара йстахъын ари атшын йсыцынхаквауа стшырзынасырхата йрасхӏварныс ажва пха, ажва пшдза. Швынхара хвы амазтӏ. Швунагӏва йанакӏвызлакӏгьи пхара гӏвназтӏ, абзира швымазтӏ. Швсабиквагьи, швахӏбачваквагьи йанакӏвызлакӏгьи йшвыцхъата, швынцӏра аурата, йпшдзата. Ари агвыргъьахъв апны ужвыгьи зны йгӏалыркӏгӏатӏ ауагӏа рбзазара анадзарагьи аинвестицияква гӏаланаркӏрагьи апны аэкономистква ръачӏвагӏадырра амагӏны шдуу, арегион атшауацӏнарыхра апны адахӏвраква щардазлара шатахъу. Йрыжв Зули лыхьыз зхъу Псыжв акультура тдзы апны «Копилка Победы» проект апшцӏыщтра апкъ йтата «Россия ацзакӏыра айгӏайра» зшӏытгата йызмаз аквчӏагӏвра концерт акӏвшатӏ. Араъа йгӏадгылтӏ Къарча-Черкес Республика ауагӏайсара апарламент акомитет аунашвачпагӏв Баджь Исмель, Абаза муниципал район аунашвачпагӏвчва, акыт гӏаныршараква рхъадаква, абзазагӏвчва. Къарча-Черкес Республика ауагӏайсара апарламент акомитет аунашвачпагӏв Баджь Исмель йгӏачважвара апны йгӏаликӏгӏатӏ хӏмамыр бзазара, Россия агӏальаматраква йгьи сынчӏва декабрь 16 сквш 50 зхъыцӏуаш Россия Аконституция гӏазхчауата СВО йалу хӏчкӏвынчва урыла духушта йшаъу. Арайон акультура нхагӏвчва СВО йаъу хӏчкӏвынчва ашва пшдзаквали агвы йгӏатыцӏуа аразыра ажваквали йрыцыркӏтӏ. Араъа хӏпсадгьыл, хӏуагӏа йырзынарху апатриот ашваква быжьгатӏ. За тебя, Родина-мать, мы до конца будем стоять. За тебя, Родина-мать, мы будем петь, будем гулять. За тебя, Родина-мать, и за страну трижды ура! За тебя, Родина! По полю иду, про себя шепчу. Уахьчӏва уазнархъвыцуашта йаъапӏ СВО айсра ухӏва йауаштӏ, хӏчкӏвынчва щардагӏвыта акъральыгӏва ауыс рхчитӏ. Йырзыстахъпӏ уахьчӏвала йайгӏайта, йабгата, йызгӏвадата хӏкьгӏакв йгӏаталхырныс, ртгӏачваква йгӏарыдгылхырныс. Узларайгвыгъушта йаъу уахьчӏва йгӏадырбитӏ хъацӏара гӏадырбауата ачкӏвынчваква, Кавказ ашӏыпӏа йшаъу гӏадырбауата йайситӏ. Йырзыстахъпӏ багъьата аджваджв йыцӏагылуа, абызшваква зымгӏва йацӏагылата йырзыхчарныс йырзыстахъпӏ. Рыцӏа-рыцӏа йбагъьахауата йаъапӏ ачкӏвынчваква. Хайырла йхӏадгылхтӏ. Зхъа хвы назмыркъвуата Россия агӏальаматраква гӏазхчауата йазалху операция йалу ачкӏвынчва арайон апхьагӏвчва асальам швъакви асураткви рыздырхӏазыртӏ, ашва рзырхӏватӏ. Ведь для нас, для всех земля одна. Дети всей земли, если ваши сны мир наш изменить смогли. Къарча-Черкес арайонква зымгӏва рпны йазалху айсра операция йалу айсыгӏвчва йрыцкӏрала ари йапшу аконцертква акӏвшатӏ. Йгӏазыркӏкӏыз ахчаква СВО йалу хӏчкӏвынчва цхърагӏара рзалагӏандыршуштӏ. Хвына Фатима, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Хъагӏват Мурат грепплингла адуней дчемпионхатӏ. Московская область, Красногорск апны ноябрь 18 уагӏалагата 19-дза грепплингла спорт абакӏрала адуней чемпионат апны 184 дзгӏазчакьуа аспортсменква рквтала хӏспортсмен хьапщ медаль гӏатигатӏ, дчемпионхатӏ. Йара ари ачемпионат апны хӏспортсмен Шӏатӏыкӏва Михаилгьи грепплингла хьапщ медаль гӏатигатӏ, дчемпионхатӏ. Хӏычкӏвынчва агвы йгӏатыцӏуата хӏрайхӏвахӏвитӏ, апхъахьылагьи адахӏвра дуква рымазларныс рзыхӏтахъпӏ. Ужвыгьи спорт хабар бзикӏ. Дукӏ мцӏуата Нальчик апны ФСБ аподполковник Анников Сергей йхъмашларата арегионква рквтала самбола йакӏвшаз атурнир апны йапхъахауа гыларта гӏатигатӏ хӏспортсмен шӏа Кӏам Имран. Апхьара апынгьи аспорт апынгьи ари апш дахӏвра бзи зму ачкӏвын апкъахьгьалагьи гӏатгараква йымазларныс, ймурадква зымгӏва хъйарныс йзыхӏтахъпӏ. Ауыла ахабарква Лело анатра алхӏыргитӏ, ауаса аканал ачвымрыпам, дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа хъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала шӏыпӏаквакӏ рпны ква гӏаквуштӏ. Щыбжьан ахӏауа 7 градускӏдза йпхуштӏ, ацӏх апхара градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх апхара 2 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла ква гӏаквуштӏ, тшынла ахӏауа апхара 7 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх апхара градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала метракӏ йнадзуштӏ.